Bafundi bebanga lakuqala kumfundo yaphansi. Ngiyalibingelela balaleli ngemakhaya. Ngiyalamukela njalo ku-EDUF uhlelo elilulethelwa ngabogatsha lwezemfundo ye-primary le-secondary. Sesizile njalo lesinye isifundo sesiNdebele. Isifundo salamuhla lisethulelwa nguNkosikazi Ngwenya ehamba loNobubele loThariro. Bingelelani abalaleli bangane. Salibonani bangane bethu. Salibonani balaleli. Ngithemba abafundi abalibalanga ukuphatha ingwalo zokubhalela lensiba zokubhala kanye lemitshina etshiyeneyo yokuthatha isifundo. Ngicela bazali lincedise abafundi lapho abadinga usizo khona. Abangezwa kuhle endlebeni libahlalise eduze lesigxingi somsakazo ukuze bezwe kuhle. Labo abakhubazekileyo endlebeni libachasisele ngolimi lwabo abaluzwayo. Kuthi labo abakhubazeke ngezinye indlela labo libancedise ukuze bengeqiwa yisifundo. Kulilungelo lomntwana wonke ukuthi afunde. Asilaleleni-ke isifundo salamuhla bangani bethu. Lilalelisise sibili. Ekupheleni kwalesi isifundo ngikhangelele ukuthi libe selisenelisa ukuqamba izifuyo ezitshiyeneyo litsho lokuthi singazilondoloza njani. Asilaleleni uThariro asibalele amabala ethu alamuhla. Sibalele Thariro. Inkomo. Imbuzi. Esibayeni. Amanzi. Utshani. Ngiyabonga, ngiyabonga Thariro. Uzawaphinda njalo uNobubele ukuze siwazwisise. Inkomo, imbuzi, esibayeni, amanzi, utshani. Siyabonga Nobubele. Asilaleleni inkondlo encane. Ngizaqala ngiyenze lina lilalele ngizathi sesiyiphinda sonke. Nansi inkomo kababa. Ngiyayithanda inkomo kababa. Ingipha inyama, ingiphe lochago. Ngiyayithanda inkomo kababa. Ngizayiphinda njalo lilalele. Nansi inkomo kababa. Ngiyayithanda inkomo kababa. Ingipha inyama, ingiphe lochago. Ngiyayithanda inkomo kababa. Asiyiphindeni sonke bangani. Nansi inkomo kababa. Ngiyayithanda inkomo kababa. Ingipha inyama, ingiphe lochago. Ngiyayithanda inkomo kababa. Ngiyabonga bangani. Ukhona ongasitshela ukuthi kuyini izifuyo? Akusitshele Nobubele. Izifuyo zinyamazana kumbe inyoni ezihlala ekhaya. Uqondile Nobubele. Asiqhubekeni ngesifundo. Kambe liyazazi yini inyamazana ezihlala ekhaya? Akusitshele Tariro. Yebo mina ngiyazazi mbalisi ngoba ngakithi zinengi. Lami ngiyazazi. Ngazibona ngize ngiye eKhezi kobabakazi. Ake liziqambe ngizwe. Tshela umuntu oseduze lawe inyamazana ezihlala ekhaya ozaziyo. Sitshele ozaziyo Tariro. Imbuzi, inkomo, imvu, amazinyane lamathole. A utshiye ezinye uThariro. Manini ngiziqambe. Ziqambe Nobubele. Ingulube, inja, Umangoye. Liyazazi sibili bangani. Ngithemba lani ngemakhaya liziqambile inyamazana ezihlala ekhaya ezitshiyeneyo okugoqela ezihlala lapha. Lezi inyamazana zibizwa ngokuthiwa yizifuyo. Izifuyo zinyamazana zonke ezihlala ekhaya labantu bangani. Lamuhla ngithe sizaxoxa ngendlela esingalondoloza ngayo izifuyo. Tshela njalo umuntu oseduze lawe. Akutshele umuntu oseduze lawe ukuthi singazilondoloza njani izifuyo zethu ngemakhaya. Sitshele eyakho impendulo Tariro. Singazilondoloza ngokuzipha ukudla ukuze zingalambi. Uqondile. Wena uthini Nobubele? A Inkomo lembuzi siyazipha njani ukudla? Angithi zidla utshani egangeni. Lina bangani, ngiyalithanda lihlakaniphile sibili. Lalelani lapha. Inyamazana ezihlala labantu kumele ziphiwe ukudla nxa kungasela tshani egangeni. Uzwisisile Nobubele? Siziphe isitshwala mbalisi? Hayi a. Ufuna ukuthini Tariro? Ngifuna ukuthi inyamazana kasiziphi isitshwala. Ziphiwa ukudla kwazo okuthengwayo. Wo, sengikwazi. Izifuyo zidinga ukunakekelwa bangani. Kwesinye isikhathi utshani buyaphela egangeni nxa izulu lingananga kuhle. Inkomo bese ziswela ukudla zicine zisifa. Ngithemba uzwisisile Tariro. Akusitshele olakho Tariro. Phela nxa lingananga lamanzi okuthi zinathe ayabe engasekho. Emaphandleni abantu bayakha amanzi esibhoraneni bazinathise inkomo zabo. Liqondile bangani. Ukhona yini ongasitshela ukuthi nxa kungaselatshani egangeni kungenziwani ukusiza inkomo? Akusitshele Nobubele. Kungcono bazithengise ezinye babulale badle inyama. Ah! Bangazidla baziqede. Lalelani ngilitshele bangani. Balakho abazali ukuthi bathengise ezinye inkomo ukuze bazuze imali yokuthengela eziseleyo ukudla. Ngoba bangayekela ukwenza njalo ziyakufa zonke inkomo basale bengaselalutho. Manje amanzi wona lawo bayawathenga? Amanzi bayaziphandela emifuleni kumbe bayezinathisa emadamu akhatshana nxa izulu lingananga kuhle. Ngithemba liyazwisisa lani elingemakhaya ukuthi inkomo iyisifuyo esidinga ukunakekelwa. Nxa kungasela kudla kumele abantu bazidingele ukudla. Ake siphindeni njalo inkondlo yethu. Sukumani lani bangane ngemakhaya. Asiyiphindeni. Nansi inkomo kababa. Ngiyayithanda inkomo kababa. Ingipha inyama, ingiphe uchago. Ngiyayithanda inkomo kababa. Ngiyabonga bangane. Yiphi enye indlela esinganakekela ngayo inkomo bangane? Yebo Tariro. Yebo Nobubele. Mina ngibona angani kumele sizakhele indlu lapho ezizahlala khona. Indlu? Inkomo azihlali endlini, zihlala esibayeni. Awusayazi ingoma leyana ethi inkomo esibayeni? Wo, sengiyikhumbule. Asiyihlabele. Sicela usikhumbuze mbalisi. Lalelani ngilihlabelele. Inkomo esibayeni, inkomo esibayeni. Mumu yakhala inkomo, nkomo esibayeni. Inkomo esibayeni, inkomo esibayeni. Mumu yakhala inkomo, nkomo esibayeni. Lizayifunda ngokuya kwesikhathi bangane. Imnandi. Imnandi mbalisi. Kulungile, sizayihlabela njalo kusikhathi esilandelayo. Ngithemba abafundi ngemakhaya balalele. Liqondile lani bangane nxa lisithi inkomo kumele zinakekele. Inkomo kumele njalo zakhelwe isibaya. Zingalala egangeni amasela angazitshontsha. Legulayo ingeke ibonakale. Manje ingagula singayenzani Nobubele? Nangikwazi. Nxa inkomo isigula, layo iyadingelwa umuthi inathiswe kumbe ihlatshiswe amajekiseni ukuze ingafi. Zikhona izitolo ezithengisa imithi yenkomo. Liqinisile bangane. Lenze kuhle kakhulu. Ngiyalithanda. Ake lingitshele ukuthi kanti vele ziqakatheke ngani zona inkomo bangane. Akusitshele Tariro. Inkomo ziqakatheke kakhulu mbalisi. Ziyathengiswa abantu bazuze imali. Ngaleyo mali abantu balakho ukuthenga izinto ezinengi ezitshiyeneyo. Liqiniso lelo Tariro. Sitshele okunye Nobubele. Inkomo zinceda abantu ngochago langenyama. Ye, ngiyazi lina liyayithanda inyama. Lenze kuhle kakhulu bangane. Inkomo ziqakathekile kakhulu empilweni zabantu. Yikho kumele zilondolozwe. Inkomo ziyilifa labantu abamnyama. Ngithemba lisizwisisile isifundo. Bhalani phansi umsebenzi elizasala liwenza. Nanku umsebenzi elizasala liwenza. Ngicela liyebhala imitsho emithathu lisebenzisa ibala elithi inkomo. Ngicela liyebhala imitsho emithathu lisebenzisa ibala elithi inkomo. Kusifundo esilandelayo sizafunda ngokulondoloza inyamazana zeganga. Lihlale lithiye indlebe ukuze lingeqiwa yisifundo. Isifundo sethu salamuhla siphelela lapha. Lisale kuhle ngiyalithanda lonke. Olethulele isifundo salamuhla nguNkosikazi Nosizo Ngwenya. Bengihamba loTariro loNobubele. Valelisani abalaleli bangane. Lisale kuhle bangane bethu. Lisale kuhle bangani bethu.